Wahala for who dey lie. I never see any prison wey big pass lie. E dey catch people every day like say na free lunch. Because once you drop one lie, your brain go turn calculator to arrange another lie wey go cover am up. And once your brain no fit remember all the lie wey you don talk, yawa don burst. My people, truth no dey expire. Talk am once, make your mind rest, because lie fit dey sweet for mouth, but e dey sour for memory. My brother man and sister woman, I salute una. Una do.